Leichal Radio Lab ki listener khudingmakpu taram nokchari. Ngasi su mayamgidamakta anoba wari amamuk puduna lakchare. Ngasigi wari asigi mamingna WANGANGDBI majaibema. Aduga wari asibu ibirakpana Moirangleima khuman. Adudi mayam punna wari asimuk taminarasi. Thaina mamangai Yaibiral kauba leibak ama leirami. Leibak adu ningthau sanayaina palami. Mahaki majaibema ani leirami. Majaibema ahan yaisnadi wa yamna nganglami. Amadi majaibema atombi chingseldi wa ngangba ngamde ingit tawduna magi apamba phungdoi. Konung asida lairiba miyoi ayambadi majaibemagi ingit asi khangba ngamde. Adubu maga naknaba miyoi kharadi mahakna hainingliba phongdoklibasing asi khangba ngamlami. Ningthau sanayai makhoigi imung khakki punpham ka aduda phamli. Hai, kana lei. Thongakpa nupa amana thongjildagi khajik changlaga nolukna. Nanai aihak leije sanaya thangtakpiyu. Hai, Leimarembi amadi aigi imom anibu ka asida laknaba khara tamlucho. Aruba wari khanadaba yade hayu. Phagani ningthau. Thongakpa dudi chatkre ningthau sanayai di wakal charangna na lephauri. Thongakpa duna pau pirambagi matung inna majaibema anidu haunaduna lai. Mama Leimadi hana chatkirami. Yaisnana. Jingsel ingit tawduna kari haige iche ibema haibagi mawongda khumlai. Yaisnana. Nangbu konung sida lairiba miyoi singsiga khara suloinaba tamo. Ipal phamnaiba sing asigi machaningol kaya amasu lairi makhoiga sunata sanaduna khara sulangtho ukai tawbage nangbo. Jingsel machena wanganglibadu tana maningromda amomuk leiduna yengi. Yaisna manawgi matawdu no fet tawna wa makhatara'i. Jingsel kanano ni nangna yengi duba. Kana sunate dai jebema. Yaisnana laithoktuna yengbada uri khombana makhoiromda yengduna leirambadu. Yaisnana ta khombasidi masagini mana yengdaba mi kanam laitabani mi khudingi yengbani. Jingsel khumde tumil lei. Jingsel na khombada yengbagi maram ama lei. Adubu machebema yaisnadadi machil kanglakti. Ningthau sanayai mamom anibu ubada. Changlo. Yaisna amadi jingsel su mapabungbu nolukna thaugal utli. Leima halna. Lao. Yaisna amadi jingsel su makhoigi phampham da phammi. Ningthau sanayai na. Ipana na khoibu kaubadi atay karigi sunateda. Imom animak chawba sare pharakli. Mahai masing tamba yabagi matang haibadu oire. Aduna imom anina karamba aphawba leibakta chatlaga tamningba natraga konung asida leibak kayagi hairaba ojasing kauraga tamhansira. Imom anigi kari apamba lei haibado ipada hayu tashi. Yaisnana Babung namomdi khumanya leibakta chatuna ihai tamjaningi. Makhoigi thangta mahai kaya do namomdi ningthina tamjaningi. Makhoigi haisingba kaya adubu kalaksaido namomdi. Ningthau mamom atombi do ansillaga. Imom Jingsel nangina kari pamliba ipada hayu. Jingsel nolukna makhutna ingit tawduna magi apamba phungdoi. Babung aidi atopa leibakta su chatningdi. Amadi thangtagi oiba ihai su tamjaningdi. Imomna kari tawba pamlibano hayo. Thangtagi mahai asi pamdrabadi kari pamliba. Hozingmakidi namomna khanjaba kari sulaite. Matam khara khajik pibiyu namomgi apamba khanjarake. Babua Jingsel se mira khara tinaba hotnabadi phabani. Matomda summagi kada laisinbase haying tungda phaboiroi. Aiga punduna khara su koithokse haibani adubu man hekta yadaba. Leima halna Jingsel kari haige ima. Imombu na chebe mana hairiba wa sida kari khaliba. Ai konung sida sum laijage kanaga su puningdi ye ima. Hai, aikhoi mayamna hairibase nangi tungi phanabagi damaktani ne.
Chingsel khumkhidre tumin lei. Asumna makhoi wa khara khanaraba tungda magi kaada hanakre. Konungi phamnaiba oiriba khomba amadi phamnaiba makok tombaga arutpa ka amada tumin wari sanari. Ta tomba aigi di ichapiba ahumni. Pari ahumak hauzikti chawba sare phare. Loksing leibada leikai khulasida hainariba pari ngaktani. Mapa aigi kok loina lawba pari ni. Hauzik aina pamlibasi ining thawbo hatlaga aigi pari na ningthau oiduna panba. Aduga taadagi imom ahumak aigi pari ahumgi taloi oihalaga. Leibak asi aikhoigi oihobasini ne. Ta tombana kari khali nanawda haibiyo. Aisu madumakni khaliba adubu luribadi aikhoibu asuk thajana luna khanjariba makhoibu aikhoina karamna hatkani. As adugibu karigi wajaruni. Aigi pari ahum lairi. Makhoi ahumga tanaraga lalong kaya silaga hatkhraga lori. Masidabu kari amuk tadana matha sagadoribano. Hoine khomba aidi wakhalbu oisaludre. Ngaihakti wakhal se kaya waruredo. Tada ai leiri karisu khallunu. Aina thokpa silakpa lalongda tadana itengda panglo o wa loire sida. Hoida pangdradi kainone. Tungda aikhoigi pari imom singna nungaina lehaunabani khangida. Makhoina nungairabadi aikhoisu karigi wana leijarune. Khomba marau leina noi. Aduni tada. Tombana hai adudi thosilo. Mina ukhraga chingnakhini ne. Phagani tada mang thabiro. Asumna matam khara hojinkhre. Majaibe ma yaisna khuman yai leibakta mahai tamba chatkhre. Majaibe ma chingseldi aduma konungda leihorami. Nomagi numitni majaibe ma chingseldu konungi haiko leikolda laklammi. Mana sum lakpada uchek ani khakna wari sanarambadu hektarure. Ho uchek angaubi kari haige konung asigi wangmada phajaraba umang ama lei hainai. Umang aduda konung sigi haiko leikol sida phangdaba uhai wahai phajaba lei kaya su phangi haiye. Nangdi kanana haibadagi khangliba. Sembangna hairiba makhoidi chatlure nongmasu ahing lele hai. Umang adubu sinba thungnaba su paiduna sanare haiye. Adudi aikhoisu chalusira. Horel sembangi manakta changlaga mafamdo karomdano yardi maga punna chasi hairuse. Hoi. Chingsel momo nokna ucheki wari do taba loibaga amuktamna lakpa haure. Khara sum lakpaga u pambi anina wari sanarambadu amuktai. Ho uzawo namgu wari ama tarabro. Kari wari no. Handak konungse awonba ama lakadauri. Aikhoisu makhoigi awonbada yaukhiba yana leiri. Karino hairisibo. Asukuina mafam asida isa ireng longthoktuna saraba kalengi maisa marakta makhoigi marum pibiriba makhoigi awaba kayada aikhoina awaba khara kokhalibasida makhoina aikhoida kari pendaba leibagino aikhoida tainagadoriba. Pukchel sengdaba khara yaure konungi phamnaiba singi marakta hanaga manadre. Machida aronba lang kaya thakpa haurakpagum ui. Yengba tabane. Ikhong pandana mafam amadagi amada chatkani haibasu leite. Taibang migum mirol ngangba ngamdana aikhoigi awaba phongdokani haibasu leite. Upal oina hauruba aikhoina karidi tawjaba ngamgania. Hoida yam hinjinasu khanjinkhinu aikhoibu kanbinaba mapu mana kanagumba amadi soidana tharakani. Ashumna u aniduna wari sabadu ngaihak taramlaga majaibe machingseldu turel romda amuk lai. Lemlei nga singna turelgi ichel sida kayada maning tamna nungaina sanariba. Chingsel nongmiba maithonga loinana yengjai. Chingsel na taibangi awa nungai marak sida nakhoisu mapu mahaki kumai asida saruk ama yaduna mapugi kumhai mapung phaliko. Miyoiba oina poklabasu taibang mirolda natana mahausa lairembi imagi masaikonda leiriba upal wapal uchek waya lemlei nga nakhoigi marolbusu tolabi aingonda khanganbire. Amaromdadi aise kayada laibak phariba kalakjai asuk magun leiba mapok ase aina hingliba makhai nakhoibu manghandana thamnaba hotnajageko. Majaibe machingsel asi mahausagi oiba potlamsingbu thawai hakchang lupna nungsijai
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯎꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦꯜꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯟꯅꯖꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ-ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯤꯡꯁꯦꯜꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯍꯟꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯟꯅꯖꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕ ꯏꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯔꯨꯡꯁꯪꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯁꯥꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯅ, ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯆꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ, ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯥꯗ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯏꯃꯣꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ パꯎ ꯐꯪꯍꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯆꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯈꯣꯝꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?
ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯗꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯎ ꯇꯥꯗ. ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯩ. ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯦ, ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯐꯤꯒ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯏ. ꯄꯥꯔꯤꯍꯜ! ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯏ! ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟ! ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ, ꯃꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏ ꯌꯥꯆꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤൻ ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯈꯝ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ. ꯄꯥꯔꯤꯍꯜ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕ? ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯛꯑꯗꯧꯅꯤ. ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯏꯅ, ꯑꯁ, ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯉꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯇꯌꯥꯏ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯦ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯗꯕꯤ ꯀꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯞꯊꯅ, ꯍꯩ, ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯥ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯅꯃꯪꯗ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯧ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯣ ꯄꯥꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯄꯥꯕ? ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦꯒ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯄꯥꯕ? ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯝꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯅꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ. ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯑꯁ, ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯪꯂꯨꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯕ? ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯏꯅ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯞꯄꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ナꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯔꯤꯍꯜꯅ, ꯏꯁ, ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯇꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯌꯥꯒ ꯏꯆꯧ ꯆꯧꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯁꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯇꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞꯅ ꯇꯥꯡꯖꯔꯅꯤ ꯀꯥꯏ. ꯑꯣꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯀꯨꯆꯨ ꯁꯛꯇꯝ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯞꯀꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯍꯨꯞꯇꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯛꯆꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯏꯒ ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ, ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯁꯛꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ. ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯨꯆꯨ, ꯉꯥꯀꯤꯆꯧ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯁꯕꯥꯟ, ꯅꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯉꯝꯊꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯨ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯐꯠꯊꯠꯂꯤ. ꯍꯩ, ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯦꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯏꯄꯥ ꯇꯥꯒꯦ. ꯄꯥꯔꯤꯌꯥꯏꯅ, ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯦꯠꯂ ꯍꯥꯠꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?
Paritona amok as baba imung punna hatke hairadi makhoi iruzabagi isingdo aduda sanjembi hatpagum hekta aroibi sawalaga mathakte haithara loi aduk yam laibudubu Pari halna amok as noini gi amta yadre adumaina kaisu hatpa yaroi se ai haige taw ningthau amadi makhoigi imungi mina maning changbagi wana changlakpa matamdo madudaida utupna thomaga kok hatla loire khomba makok hotlaga as yare to nakoina haribasingdo amato ithokpa yaroi se ipa haigi munna taw mathangi tha haugalakpada ningthau sanayai gi majaibe ma ahal yaisnado yumda halakani hai Mana halakpagi lambida nakhoi khara ngaiduna mabu lambida lushingadabani aduga konung manungdana macha lakpagi insang ahauba thongalaga makhoi gi chaglukta mayak yamna kanba hu hapchinduna makhoi puna hatkadabani hairiba thaurangsi cheksina sindaba yade ningthauna shamin khara ek fangkhibada ikoi hingdreko aduna ngasidagi tumduna leiba yadre chummaliba nasasingdo khara phagat halu ayuk nungthil numidang khaidana ne tumduna leiba yadreko Pari ahumak gyan tare haibagum makok nomi amadi makhoi loina wakhal nungai nungai na leinakre Majaibe machingsel konungi puron kayadagi iduna thanmamlaba lairik singdugi maraktagi lairik ama lauthokduna pai Lairik aduda khongnang pambi amashu yekli makhadashu wahai khara irami Napal kalak mihauba kayana mangda thaduna ingna chikna leijariba ningthau khubam ase nongmadi phatraba miyoi kharana manghanaba silakani Majaibe machingsel lairik tu khumjilaga magi thongnaugi mapalda yenglai Sum yenglakpada nokmi ba kanagumba ma mitpham hek thamluri mayek sengna uramba saktamdu mami sami oina mangkhri Chingsel amuk hanjina yengi adubu ukhidre Magi mamina serana na uba oiramgani khandokre Majaibe mayaisna khumanyai leibaktagi hayengdi halaklani haina leibak sin mathungna pau phangkhre Ahingi matamni Majaibe machingsel gi napada yamna waraba khonjel kharana mabu kaubagum tarami Majaibe ma aikhoi bumukta kanbiyo aikhoi yamna ware Majaibe ma Haina hanjin hanjin kaurai chingsel tumthaba yada khonjel adugi maikaida khong thangduna lai Ahingi matam oibana Majaibe machingselna konungi sanathong wangmada thokhibadu kananasu uhaudre Sum lakpana makhoigi ningthau kolgi mapabunggi iruzafam pukri adugi manakta chaplepi aduga nga singduna taw-tawduna leirambadu thengnare Khara amana siramdagi khap-khap chongduna yamna wana leiribadusu ure Chingsel pakhatna changsinduna yengi nga sing adu hek soke tawbaga khonjel amana Napal kalak mihauba Oh mangledo Mara leijadraba ningthau kolda leijaruba limleinga kayagi thawai Sahauba kangdong phada phatrabagi thawin sinda pikhamnaredo thawai Chingsel nga sing adu thenglamda khonjel adugi maikai tamna lai Konungi leikoldagi khara changsilai hai paring oina horiba mafam adudagi amu khajik changsilai Mahangna larikta ukhiba khongnang adu ure khongnang adu ipak amada naitom haurami khongnang do yaunaba khonglambi oina macha ma khaklei Nak yet oida ising ngakta lei Chingsel wakhalda pasiboi thokpa yabra Aina pakhiba lairik aduda yauba khongnang pambi aduga masak chap manai lambi mawong matau khenaba mata leite masibu mitrang heiba kana amana aibu sangying tawribra khonjel amana Majaibe machingsel Chingsel magi ming kaurakliba kanano haiduna kuilei leiduna yengi kanasu udri khongnang pambi aduna Chingsel aina ni nangbu kauriba Chingsel khongnang aduda yamna munna yengduna changsilli Manang nakna leplaga khongnang adugi makhongda makhutna thenglubani Khanghaudana pungmamamduna leiramba mafam mangal amana punglang heklangi khongnang makha tarai Majaibe machingsel hayengi numit asida konung manungda karigumba cheksil haudrabadi yamna tamthiba thodok ama soidana thoklagani Chingsel kari thodokno hangbagum ingit tawi se aina piriba tandangi matawgum ngaliba apikpa maingal yawba patra si puduna konungda chatlu aduga napabung amadi namaibe mada maingal asibu utlu amadi tamlucho aina ashumna hairae haina
Chingsel angakpa amaga loinana khongnanggi pautak matung inna konung tamna lakle. Mana konung yaurakpada nonganba haurakle. Majaibe ma Chingsel magi kada changdabi mapabungi thongjilda leptuna nonganba ngaihak ngairi. Ningthau sanayai amadi Leimhal haugatpagi makhol tabada majaibe ma Chingsel kada changlai. Ningthau amadi Leimahal ayuk anganbasida mamom Chingselda makhoigi kada changlakpasida ingangakna. Imom, kari taure ayuk yenda anganbasida aikhoigi nakta lakpabu kari pendaba leirabagi imombo. Hayune, imomna kari hainingba. Chingsel ingit tawduna makhut tingthoklaga ngasai khongnangna pirakhiba mai yawba patrada utlaga wari pumbali. Ningthau amadi Leimarembi anidu yengnai. Chingselna utliba maingaladu makhoi anidi uramde Chingsel khaktamak uba oirammi. Leimahal wakhal wana. Imom, nangbu kari tawrabage, nangbu haksa ngamdrabra, wakhalda hena pangkhanda khanjinba mali. Ningthaunasu natomta sum leibasida nangi wakhalna oihaningba mawongda wakhal pangsada sagale. Manglan amada sum leirabro nangbo. Sese, wakhalena khanjinkhinu. Ipana imombo layengnaba phawraba amaibi kaya tanaribani. Imomgi awabasu kokhalagani soidana. Sango pothajaruro. Chingsel wakhal nungaitana mapabungi kadagi thoglai. Mana thoglakpada karigumba ma uhauri. Aronba ka amada sangkhribadugi matung tumin ilai. Ka manungdani khombana tada ngasidi soidrehe aikhoigi ningjaba khuding thunglani. Tombana ngarang nangna haibagi matung inna aina ningthaukolda leiriba pukri pumba maya kalaba hu hapsinduna pukri singda leiriba lemnai nga sing tumna hatkre. Pukri sing adugi ising sizanaruba mipum khuding mathong maram khangduna laithung paktuna sirani. Khombana aina su lalong ama silamlabani. Icha pari ahumga lanmi kharaga loinaduna horen machaibe mayaisnana lakadaba lambi eduda phimu setuna mathanta laklingai eduda sarau sinduna hatuknaba amadi mabu lawba chatkadaba lanmi singdusu aigi mi ngakta thanaba sinba loikhrabani ne. As khomba nangi wakhal sidiko ainaga yawba ngamba natehe. Aina oithoklaroi khalurba wakhal ase nangna kayada laina sileiba. Haujikti pungja khara tama ngairedana ningthau konung sida ningthau sanayai amadi magi imungna leijaba phangadaba. Khomba ai pelehe nangi thaurangsi. Khomba aina sinba thaurangda karigi mai pakloi soidana pakani. Pari ahumna ningthau oiba tadagi imom ahumna pari ahumgi taloi. Adudagi di leibakse aikhoina pairani. Ningthauna lausan lauganu hairaga aikhoina miyamdagi ningthau khanganda makhoigi arukpa phau pumnamak laukhatuna laurung hanjabaga manaraga yenaraga nungaina chathokpa. Aikhoigi thaurangse apangba ningthau asidi khangjaponteda. Khomba mi ukhiba tare aikhoigi wari ase mina takhrabadi khajiktada asuk yamba lanse mangkhiba tare. Hai thoknaba tawsilaw. Kanasu taramoida tada aikhoi anina leiriba kasi aronba kanine tada. Ta tombana yam pakhaladi thoasi. Majaibe ma Chingsel makhoi anina uroidaba mawongda nakan amada leisinduna lotkhre. Khomba amadi tombana noktuna thokre. Chingsel na karino aina tariba warisibo sum aina kuina mafam asida leithaba yadre. Ngarangi mafam aduda chattuna pawase tamnudaba yade. Chingsel kana uhanda khongnang adugi manak tamna lakle. Konungda thokiba mama mapana mana haiba wada thajadaba amadi hojik mana tarakhiba wari pumba khongnang aduda liduna khanghalle. Khongnang aduna phare dudi se aigi isadagi nangna pamjaba mana ahum khak heu. Chingsel khongnang mana ahum khak thatli. Ahan behekpa mana aduna asangba machu oi. Ani suba aduna angangba machu oi. Aroibagi aduna angauba machu oi. Aigi mana ahum asi puduna chalo. Hojikmak ining thauda athubagi mitpham ama sindaba yade hairuchu. Aduga mifam aduda nangna chingnariba mi singdugi manakta changduna mana asi thammu. Mana asida makhoigi mami hek tabaga makhoina haige toramba wa adu haibagi mahut makhoina tawkiba asoibasing adu masana haidokjaragani. Pantharaganu majaibe ma konung tamna hallo. Chingsel paukhum piramda chencha tawduna thuna yangnamak konung tamna lakle. Aduga mapabungi manakta changduna
khudakta mifam ama sindaba yade. Aduga hauzik konunggi mi amata konungda lairiba pukri sing asigi ising sijanaba yaroi haina yathang tawbiyo hairami. Ningthau sanayai su mamomna hairibadumak yathang tawkre. Mifam kada angam mathau singsu na tille. Ningthau na wa haidringai majaibe machingselna khombagi manakta changduna khombagi hek mamangda mana angangba adu thammi. Madu hek thambaga khombadu makok khanglei leiraga iningthau nana ehak wafam amata hangatchagi hayu tasi. Iningthau ngarang numidang asida yamna tamthiba thodok ama thokre. Ningthau ngakna kari thodok no khomba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯍꯨ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯅ ꯄꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯨ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯍꯧꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨ ꯇꯣꯠꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯥ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯁꯥꯟ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯧꯁꯥꯟ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯊꯣꯛꯄ ꯐꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ ꯆꯥꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ. ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯤꯡꯁꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅꯃꯛ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯍꯩꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯄꯨꯡꯗ ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨ ꯇꯣꯠꯂꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯨ ꯇꯣꯠꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯀꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯅꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤꯕ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ. ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯍꯩ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯤꯡꯁꯦꯜ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?
Singsel makutta lemhoriba tandangum mangal naiba patra du utli aduga makut thinduna mayamdu khongnang manak aduda puduna lakli. Mafam adu yaubaga mayamdudi pungak hingakre. Konung asida sukuina leirakpasida sigi mafam asi lei haiba phauba khangdabani. Singsel changsinduna lepi aduga makut tingthoktuna maingal aduda munna yengi. Mana adumna hek yengbaga mikup phada majaibe machingsel wa nganglai. Babung ngasi thokiba thodok-sing amadi thorang pumnamak laiwairaba khongnang asina aingonda khanganbani. Singsel khangauda wa ngangba ngamlakpaduda mathanta ngakpa phaujei amadi ningthau Leima hal yaisna konunggi mioi pumnamak angakpa amaga loinana khongnang aduda yenglai. Khongnang aduna iningthau nangna aibu matam asukuibasi inthok-tuna thambani. Aina kayarak nangi manglanda laktuna aibu iratlu nangi tungi punsida aphaba oigani haibada nangna thausada lakhiba natra. Adubu ngasidi nangi namom chingselna aigi khonjel tabiduna mahakna aigi laifam thirakpana ngasi konung ngasi kanba ngamkhibani. Aina namom chingselgi chamjaba matau amadi mahausagi oiba potlam kayabu nungsiba sina mahaki wa ngangba ngamdaba si kokhanbirabani. Aduga ai wa amasu haige. Mi amana wa ngangba ngamde haiduna mi adubu lana hekta uganu amadi tuminna leiba mina nganglakpa wada thajadaba angaubini haina khanba wakhal adu lali. Ichagi aningba apamba karino haina hangdana mabu mi loinade matomda tumina sumlai haiduna mahaki wakhalna oiramgani haina lana lauribadu aranba wakhal oigani. Wangangdabi majaibe magi wakhalna kayamuk khanthaba ngambage haibadu ngasidi nakhoina su uramlagani. Wangangdabi magi mapalna ngasidi utki mapaigum manglamlagadaba konung ngasi kalhoribani. Wangangdabi magi mityengi atra aduki matik laibani. Mana munna amuk yengkhiba mioi adu karigumba kharadi tawre haina khanglabani. Aduna Singsel buluna tawbiyu mana haiba wada thajadaba tawganu iningthau. Yaisna manauna nongma khombada yengkhiba mityengi atra ngasi khanglaklami amadi manawbu hena nungsibasu poklaklami. Ningthau sanayai khu laitana khurumlaga. He laioiraba khongnang ngasidagi nangbusu tolaba ningthau aina irat thongni tawjarage. Aigi manglanda hairamba pumba aina maku manglani khandokhiba aigi asoiboiramle aibo mukta ngakpiyu. Amadi ngasidagi imom chingselbusu anhaba lei haina khankhraroi. Ashum tawduna khongnang adibu ira thongniba haukhre amadi mayamna majaibe machingselbusu laigi sayongum khanduna mana haiba wada yamna lumna launakhi. Amaibi thabal leina numit thaban yengduna majaibe ma anigi mapuroiba amamam thiduna leibak tangkhai ningthau oihanduna leibak mara tapna yamna nungai yaifana pankhirami. Majaibe machingselgi mapuroiba oiriba adu nong mamana thongnaudagi ukhiba nokmi ba saktam madugi mapu oiramkhi. Asumna awaba khangda yamna nungaina pankhirami.